Geta kaupendur með verktakalán tapað öllu sínu eigið fé? Stutta svarið er já. Við erum núna í apríl 26 og við erum á lækkandi markaði. Það þýðir að oft þurfa seljendur að lækka verði frá áseta til þess að geta selt eignina og það á líka við verktaka. Og það búið að vera að koma svolítið í fjölmiðla núna umræða og í Vísi þann 25. mars 26 talaði Seðlabankastjóri að lánveitendur þurfi að vera vakandi fyrir aukinni áhættu í byggingargeiranum þar sem skuldir hafi farið vaxandi. Þá er bent á að húsnæðisverð sé enn hátt á flesta mælikvarða þráttur það sé farið að lækka raunvirði. Það tekur lengri tíma að selja eignir, sérstaklega nýbyggingar. Vaxandi hluti útlána viðskiptabanka til byggingafyrirtækjanna eru nú flokkaðir sem lán með aukna áhættu. 10. apríl 26 skrifar Innherji á Vísi að bankar munu fljótlega fara að setja verktökum stólinn fyrir dyrnar vegna mögulegs lausafjárskorts. Hvað þýðir þetta fyrir kaupendur sem eru að kaupa nýbyggingar með verktakalánum? Það þýðir einfaldlega þannig að ef þú ert að festa þér íbúð og þú fara hana afhent eftir 6 mánuði, þá getur verið þeirri stöðu að íbúð með hliðinaður sem er ennþá óseld, hún kostar minna en íbúð sem þú festir þér fyrir 6 mánuðum og segjum að verði lækki bara 5%. Þá er 5 helmingurinn að þín eigið fé, 3,5 milljón, ef þú keyptir á 70 milljónir, þá er það farið. Og þetta stendur líka þannig að ef þú þarft að selja og verktakarnir standa frammi fyrir því að þurfa að lækka eigninnar 10%, þá er allt þitt eigið fé farið og þú getur henni ekki selt eignina þína vegna þess að hver er að kaupa eins árs gamla íbúð þegar hann getur keypt glænýja hérna við hliðina bara í 2B á 10% lægra verði. Þannig að það sem að fólk þarf að gera núna sem er að íhuga að taka sér verktakalán, það þarf að spyrja spurningana. Ég vil ráðleggja öllum sem er að hugsa sér að kaupa sér nýbygging og verktakalánum að spyrja hreinlega hver er eigin fjárstaða verktakans, hversu margar eignir á hann óseldar, hversu langan tíma má áætla að það taki að selja hans lager og hver er hans eigin fjárstaða og hvað er hann með mörg verkefni í smíðum sem ofta full fjármagna. Þannig að ekki bara kaupa þetta, spurðu spurningana og vertu viss að þínir hagsmunir séu tryggðir.